alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor báiyain. Yar baade mui zenan hóbor sibi de juma buttu uggwá mora manúic de hoó de. Íbar babote hóboror maze leké de, headline or maze lekké de, Butidongor Pugomcong hoó de, Pugomcongor Musolman farar uggwá Raimure guli mariyóre mari félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uggwá Musolman Pugomcongor Raimure guli mariyóre mari félaiye. En hoi lekké. Yar baade nicottú lekké de MDN, Oktoboror 7 tarik 2022, aijjar tarik eriya. Arkanor Butidongor doine Musolman farar uggwá Raimure guli mariyóre mari félaiye buliyóre zana giyé, hóboror zoriya zana giyé. En hoi lekké, nicottú lekké de, zibá guli mariyóre mari félaiye manúic íba Butidongor doinor Pugomcong hoó de, Pugomcong Óuzur, Kaimfarang hoó de, Kaimfarang Musolman farar de asé uggwá Raimu, zibár nam U Sale Ahmod, boyos óiye de 42 bosór. En hoi lekké. Nicottú lekké de hondilla, ziyán de asé mamela óiye, yían de asé Oktoboror 6 tarik. Oktoboror 6 tarik óile goto hailla, Oktoboror 6 tarikor din, házoinna 8:30 baze hétunor maze manúic tin zon bóle aiyóre, gór goliyóre de asé íbare guli mariyóre mari félaiye buli hóboror zoriya zana giyé. En hoiyóre lekké. Ar zibá mori giyé goi manúic, íbar bouwe interview dedde hondilla, íbar bouwe mani muzobani dedde hondilla. Manúic íba de asé, Kaimfarangor de asé, uggwá Raimu, íbar beça eriya. Toi e tin zon manúic bóle muk bandiyóre góror maze goliyóre, tin zon manúic muk bandiya góror maze goliyóre de asé, íbare banda hottú guli mariyóre de asé, manúicore mari félaiye. En hoiyóre íbar bouwe mani muzobani diyé. Yar baade zibá manúic mori giyé goi híbare de asé aijja Oktoboror 7 tarik beinna 11:30 baze de asé manúicore dofon gorai félaiye buli zana giyé en hoór. Yar baade Butidongor uggwá farar de asé Óucurumu besara de asé, dore de asé, íbar hefazot tola buli nam no hoó. Íba hoitó zadde hoó de, endilla mamela iín de asé, óiya noiya guli mari, óiya noiya de asé, fosad ókkol goríyore de asé, gorédde yíanolla buliyóre decóitta ókkol beci sintar maze asé. Endilla mani Rohingya ókkol beci sintar maze asé. En hoiyóre, hoiyé yar baade aró hoódde hondilla, Butidongor Óucurumu íba hoódde hondilla, hoódde ítara hoódde óiya noiya endilla mamela ókkol goríyore ziyán zoriya fosad, endilla fosad ókkol tuaiyóre de asé, iín de asé, gorédde hotá iínor de asé, biccác goijjó, ítara de asé, endilla golot solot de asé, endilla hóbora hóbori iín loiyóre de asé, ítara golot solot mamela iín loiyóre de asé, endilla fiyadana ókkol, fedi feka ókkol tuaiyóre de asé, ítara fosad goríyore de asé, mamela endilla gorédde, iínore biccác goijjó tuáñra. En hoiyóre hone hoiyé de, Butidongor uggwá Óucurumu besara íbar hefazot tola buli nam no hoó. Toi iín óiye de Arkanor zominor maze Rohingyar uore halot bura, halot bazi ókkol, Rohingya maa boin ókkol, baf báin ókkol. Añí nicottú arekkán zinis diyum onoráre. Goto hailla ziyán de asé, Gudam farar maze deikké onorá bum ókkol maredde, dúa uore mikká hoddúr 1 mail foijjonto uiththé. Etto ottór bum ókkol maredde militari ókkole. Hailla, goto hailla Gudam farar maze de, yíanor zoriya uggwá báiyor de asé gaar maze guli foijjé, óite fare aró de asé gáil óiye de híndilla táibo, moijjé de táibo, yíano añí nicottú aní diyum. Hás gorí Rohingya maa boin baf báin ókkolore hoóidde bazi ókkol, añára zará baáre así, añára to honó kessú gorí no fari, añárar murubbi zottór maze ettefak nái, añárar kessú goríbar nái. Tar baade yó añára Allar hañsé hát tuliyóre dua goijjum, Allaye taráre ziín gorónor bútore, musibotor de asé sámana ókkol goríyore taráre, tará táka foijjé, ítarare Allaye hefazot gorók bazi ókkol. Hámica añára fañs wokto nomaz fori ítarallá dua goijjum. Añí nicottú aní diyum, Gudam farar de asé uggwá báiyor gaar maze guli foijjé, bendis mendis deraiya. Uggwá báiye de asé mor házor maze diyé, íbaye de asé ekkán voice message hoiyé yíanor din. Toi fura Rohingyare yían aros goijjum bazi ókkol, añára Allar hañsé hát tuliyóre dua goijjum. Añárar mosola yían, Rohingya mozlum ókkolor mosola yían zoldi tún zoldi Allaye de asé hál gorí dibolla, endilla bola musibottú añárare basai loibolla. Añárar hók, añára ziyán accíl oinno oinno koumor dhílla, yían wafes loiyóre nizor zagat, nizor decór maze zaiyóre de asé añárare oinno oinno koumor dhílla de asé cántir, azadir zindigi goráibolla Allar hañsé añára dua goijjum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añára Gudam farar news group or báiyain gom asó né? Toi ibá de asé Modonor fua Becóñço Waniya. Hailla bóle saikel loi zaibar somot hailla náki aijja bibinno hoó no farom. Toi aijja bibinno náki hailla háde ni yián de asé more detail no hom, mui eddur fusár no lom. Saikel loi zaibar somot guli foijjé de bóle Modonor fua abba cóñço battí. Toi nam de asé, fua ibár nam Solim bóle. Toi buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Saibólla bóli diyén de añárar decór, añárar koumor hálot asé endilla endilla. Duñát bol de asé, uggúa uggúa fúrai zargói de ere.